Değerli Odyoloji Pusulası izleyenleri, hepinize saygılar, sevgiler. Bugün yine her zamanki gibi yeni bir videoyla karşınızdayız. Ama bir farklılık var. Çok özel bir konuğumuz var. Nasıl ifade edeceğim bilemiyorum. Şu an kim olduğunu görmüyorsunuz. Kapakta gördünüz ama. Sürprizi kaçtı biraz. Değerli hocam, Tuncay hocam bugün bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Alper'cim. Nasılsınız hocam? Teşekkür ederim. İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Hayat devam ediyor. Hocam sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Aslında tabii seninle tanışıyoruz Alper'cim ama ben İsa Tuncay Batuk doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum Hacettepe Üniversitesi'nde. 2012 yılında ilk yüksek lisansıma başladım. Sonrasında işte Hacettepe'de yüksek lisansımı tamamladım 2015 yılında. 2019 yılında da doktoramı tamamladım. 2013 yılından beri de işte araştırma görevliliği süreci oldu. Hacettepe Üniversitesi'nde çalışıyorum. Hala da doktor öğretim üyesi olarak üniversitemizde çalışmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, değerli izleyenler, yavaş yavaş sorularımıza geçiyoruz. İlk sorumuzla karşınızdayız. Bugün sizleri biraz yoracağız. Çok fazla sorumuz var. Özellikle işitme cihazı alanı ile alakalı sorularımız olacak. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hocam o zaman şöyle bir başlangıç yapabiliriz siz de uygun görürseniz. Özellikle işitme cihazı kullanımına biz artık doğuştan kayıplarda başlıyoruz diyebiliriz. En baştan başlayarak geriatrik gruba gidelim pediatriden. Öncelikle bu tarama sürecini ve tarama sürecinden sonra hangi şartlarda cihaz önerildiğini ve cihaz ayarlama noktasında pediatrik gruba nasıl yaklaşmamız gerekiyor. Bunları konuşabilirsek ilk aşamada çok iyi olur diye düşünüyorum. Tabii memnuniyetle. Öncelikle aslında gerçekten ülkede bu konuyla alakalı birçok doğru bilinen yanlışlar var ve bazı konular gerçekten bilgi eksikliğinden tam da böyle çözülemeyebiliyor gibi durumlar olabiliyor. Aslında işitme taraması yanılmıyorsam ilk 2004 yılında ülkede programa alındı. 2008 yılından itibaren de birkaç tane referans merkezde o merkezlerde doğan çocuklara ve oraya gönderilen çocuklara yeni doğan işitme taraması yapılmaya başlandı. O süreçten sonra o zamanlar işitme taraması emisyonla yapılıyordu sadece. Dünyada da öyleydi zaten. İşitsel nöropati spektrum bozukluğu olan ekipte emisyonlar çıkıyor olmasına rağmen bu kişilerde implanta varana kadar, implantla tedavi edilecek kadar işitme kayıpları, işitme problemleri meydana geldiği görüldü zaman içerisinde ve sonrasında yeni doğan işitme taramaları otomatik ABR cihazıyla yapılmaya başlandı. Hem otomatik ABR hem emisyon yapılıyordu bir dönem. Şimdi sıklıkla otomatik ABR üzerinden giden bir sistem var. Emisyon da aslında yine bazı durumlarda gerekli olabiliyor bazı hastalarda. Önemli olan hani yeni doğan işitme taramasında otomatik ABR'den hastaların geçmesi. Şu anda neredeyse ülkenin her yerinde, her noktasında referans merkezler var bu konularla ilgili. Neredeyse şu anda yani çok uzun bir süreden beri yeni doğan her çocuk işitme taramasından geçiyor ve olası işitme kaybı varsa tanılanıyor ve üst merkezlere, referans merkezlere yönlendirilerek tanılaması kısa zaman içerisinde yapılabiliyor. Evet hocam. Şimdi hastaya gerekli taramalar, değerlendirmeler yapıldı ve işitme kaybının olduğu görüldü diyelim. Sonrasındaki süreçte işitme cihazı uygulama noktasında nasıl bir yaklaşım göstermemiz gerekiyor? Şimdi şöyle aslında oraya geçmeden önce şunu söylememiz gerekiyor. Mesela tarama programlarında aslında hastaların büyük bir oranı geçiyor. Yani %98-99 seviyelerinde hastalar geçiyorlar zaten yeni doğan işitme taramasından ve işitmesi normal olarak kabul ediliyor. Bazen risk faktörü olan gruplarda 3 yaşına kadar yılda bir kontrol öneriliyor. Ama bir de kalan grup var. Kalan gruplar bir şekilde referans merkezlere yönlendiriliyor. Yani referans merkezde ilk önce yine yeni doğan işitme taraması protokolü uygulanıyor. Belli periyotları var onun. İşte 3 hafta sonra tekrar otomatik ABR ile değerlendiriliyor. Sonrasında emisyonun olduğu bir uygulama var. İşte belli bir süre sonra otomatik ABR'den kaldıktan sonra klinik ABR'ye yönlendirilmesi gerekiyor hastanın. Hasta genellikle yani yanılmıyorsam ilk bir ayın sonunda klinik ABR'ye yönlendirilmiş oluyor yeni doğan işitme tarama protokolünde. Sonrasında da yaklaşık böyle bizim kliniğimizde de genelde 3 aya kadar falan aslında tam tanıyı koymuş oluyoruz klinik ABR ile. Aslında tam tanıyı koyduktan sonra klinik ABR sonuç çok objektif bir test. Doğruluğu çok net oluyor ama yine de çok küçük yaştaki çocuklar olduğu için bunlar veya ana kucağında çocuklar olduğu için 3 ayda işitme cihazına tam başlanıyor mu
ne kadar mantıklı, bu hep tartışma konusu. Çünkü işitme cihazı biliyoruz ki yani kulak arkası kullanabilir o yaştaki çocuklar. Öncelikle klasik kulak arkası işitme cihazı öneririz yeni doğan çocuklarda, küçük yaş çocuklarda. O yüzden onun kulak arkasında durması, sabit durması, hastanın yani o çocuğun sürekli yatıyor olması, daha oturma pozisyonunda olmaması işitme cihazını kullanmak açısından dezavantaj yaratıyor. O yüzden tekrar ABR yapmak da aslında önemli bu tarz hastalarda. Biz genelde yani 4-5 aylık aralığında işitme cihazıyla cihazlandırmayı daha doğru buluyoruz kliniğimizde. Ama tabii bu tartışılabilir. Yani bu kesin böyle olacak diye bir durum değil ama süreç içerisinde hatadan dönmek açısından da yani ola ki bir hata yapıldı testlerle alakalı. Testi tekrarlamak önemli ve işitme kaybını bu şekilde rehabilite etmek önemli oluyor bu yaştaki çocuklarda. Klinik ABR noktasında hocam çok güzel bir şekilde oraya geçiş yaptınız aslında. Ben atlamış oldum. Orayla ilgili şunu sormak istiyorum. Şimdi yeni doğan taramadan kalan bazı çocuklar oluyor. Sonrasında bir hafta veya 2 hafta içinde tekrar bir tarama yapılıyor. Tekrar kalırsa klinik ABR'ye yönlendiriliyor ve bu süreçte bazı devlet hastanelerinde veya şehir hastanelerinde çok ileri tarihe bir randevu veriliyor. Şimdi bizi izleyen bazı aileler olabilir, kafalarında soru işareti olabilir. Bu çocuklarda klinik ABR'nin yapılması için ne kadar zaman geçmesi tehlikeli olur? Yani ne kadar süre içinde bunları yaptırmaları gerekir erken müdahale için? Şimdi aslında şöyle bir durum var. ABR testi yapmak çok kolay değil. ABR testinde hastanın doğal uykuda olması gerekiyor. Bazen çocuklar doğal uykuya geçemeyebiliyorlar. Çok hassas oluyorlar temasa karşı. Gürültüye karşı, sese karşı çok hassas olan çocuklar olabiliyor ve biz testi tamamlamakta cidden bazen zorlanabiliyoruz. O sebeple aslında işitme tarama protokolüne uygun olarak en kısa zamanda ABR testinin yapılması doğru olanı ama bazen aileler de tereddüt ediyorlar dediğin gibi. Hani bir gün oluyor mesela çocuk uyumuyor, işte test yapılamayabiliyor, ortam uygun olmuyor. Bazen aile çok gergin oluyor, çocuk çok gergin oluyor. Durum uygun olmadığı zamanlarda test bitmeyebiliyor bazen ve belli bir zaman sonrasına tekrar randevu oluşturuluyor genelde hastalara. Aileler bu süreçte çok gergin olabiliyorlar gerçekten. İşte işimiz bitmedi, tekrar mı geleceğiz? Yani bir kere bu işi güvenilir olarak yapılması için bütün şartları optimal seviyeye getirmek gerekir. Onu iyi bilmek lazım. Onun haricinde sonuç olarak biz klinikte de dediğim gibi mesela hedefimiz aslında en kısa zamanda tanılamak ama bazen gelişimsel olarak çocukların kulaklarında amniyon sıvısı kalabiliyor veya yeni doğanda orta kulak enfeksiyonu geçirmiş olabiliyor. İşte süt otiti dediğimiz beslenmeye bağlı, anneyi emmesine bağlı olarak yanlış pozisyonda emzirmeye bağlı olarak otit gelişebiliyor. Buna bağlı işitme kaybı varmış gibi görülebiliyor. O yüzden burada hani aslında uzmanınıza güvenmek ve onun talimatlarıyla, onun yönlendirmesiyle işi devam ettirmek en doğrusu. Bu konuda da hani çok mütevazı olmak istemiyorum. Yani Hacettepe olarak çok iddialı olduğumuz alanlardan biridir. Yeni doğan işitme kayıpları, çocuk pediatrik işitme kayıpları konuları. Genelde hastaları da sonuçlandırmadan göndermeyiz gibi bir durum var. Evet hocam, biz de öğrenciliğimiz döneminde sık sık karşılaştık. Gerçekten bu konuda Hacettepe'yi de biliyoruz. Herkes biliyor. Hocam o zaman şu noktaya geçebiliriz. Klinik ABR sonuçlarına eriştik. Artık çocuğun işitme cihazı kullanması gerekiyor diyelim. Türkiye'de çok ciddi bir işitme cihazı sektörü oluştu. Yanlış uygulamaların da olduğunu çok fazla görüyoruz. Örnekleri var. O noktada çocuklara işitme cihazı uygularken hangi noktalara daha fazla dikkat etmesi gerekiyor uygulama yapan odyologların? Nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi dediğin çok doğru. Yani işitme cihazı sektörü aslında çok eskiden beri de gelişmişti. Yani odyoloji bölümü lisans seviyesinde açılmadan önce de hani birçok işitme cihazı merkezi vardı ve hani birçok merkezde işte işler yapılıyordu. Ama tabii odyoloji bölümü açıldıktan sonra işler birazcık daha aslında değişmeli diye düşündük ama çok da değişti mi o da tartışılır. Şöyle çocuklara işitme cihazı uygulaması yaparken tabii birazcık daha dikkatli olmak gerekir. Çünkü bir kere çocuklar için zaten hani özel programlar var hem işitme cihazında bazı cihazların
aslında eski dönemde böyle şeyler yoktu. Eski dönemde cihazlar tek şekilde, yani sadece ses yükselticisi gibi kullanılıyordu ve çocuklar için ekstra özellikleri olan cihazlar yoktu. Sonrasında yaşanan problemlerden muhtemelen yıllar içerisinde işte çocukların pilleri yutması durumu gibi problem, belki de dava konusu olduğu zaman içerisinde üretici firmaların başına problemler çıkardı. Mesela pil kapaklarının kilitli olması, çocuklara özel programlar geliştirilmiş olması, DSL, pediatrik gibi. Onun haricinde mesela kullanılan farklı cihaz modelleri var. Klasik kulak arkası, receiver in the kanal veya kanal içi işitme cihazları gibi. Mesela kanal içi işitme cihazları herkesin takdiridir ki bir yeni doğan çocuğun veya küçük bir çocuğun, hatta 18 yaşını tamamlamamış bir çocuğun kulak kanalının bu kadar geniş olması çok mümkün değil ve hani oraya bir kanal içi işitme cihazı yerleştirmek hem doğru değil hem de uygulamada uygun da değil veya receiver in the kanal cihazlar da çok fazla önermeyiz 18 yaşından önce. Hani kullananlar oluyor mu? Satılıyor bazen. Hani kullanılabiliyor ama yani doğru mu? Değil. Çünkü çok sık arıza problemiyle karşılaşacaktır bu tarz cihazları kullanan aileler. Cihazı kullanırken tabii öncelikle dediğim gibi çocuk hastalarda şuna dikkat etmek lazım. Şimdi işitme cihazları standart olarak gelir. Mesela bir markanın bir modelinin özelliği bellidir ve bütün cihazları, yani o marka o modeldeki bütün cihazları benzer güçte, benzer kanal sayısında şeklinde gelir. Bir çocuk hastaya sattığınız cihazla erişkin hastaya kullanılan cihaz aslında aynı özelliklere sahip. Ya bu şuna benziyor aslında. Mesela bir ayakkabı üretmişiz. Erişkinlerin ayak numarası işte 40 küsür gibi. Çocukların ayak numarası 20 küsür gibi. Şimdi aynı ayakkabıyı hem çocuğa hem erişkine kullandırabilir miyiz? Tabii ki. Kullandıramayız değil mi? Mümkün değil böyle bir şey. Burada da aslında şöyle bir durum var. İşitme cihazları standart ama uygulanan alan standart değil. Mesela çocukların kulak kanalları oldukça küçüktür, dardır. Şimdi işitme cihazları tabii ses üreten cihazlar olduğu için sesin yayılması için, bu da ders veriyor gibi olacak ama sesin yayılması için ortama ihtiyaç var. Yani bir hava boşluğu, ortam olması gerekiyor. Hava moleküllerinin titreşmesi gerekiyor ki ses yol kat edebilsin veya kulağa kadar gidebilsin. Şimdi tabii pediatrik grubun kulak kanalı oldukça dar olduğu için ortam da çok geniş değil. Bu sebepten dolayı işitme cihazından çıkan ses tabii ki bir yetişkinin kulağına verilen işitme cihazından çıkan sesle aynı şekilde yayılamıyor. Bu sebepten dolayı da farklı şekilde ayarlanması gerekiyor. Farklı şekilde kalıplanması gerekiyor. Tabii ki yetişkin birinin veya işte 18 yaşından büyük genç bir kişinin kulak kepçesi yeni doğan bir çocuğun kulak kepçesinden anatomik olarak farklılıklar gösteriyor. Böyle bir kepçeye, böyle bir kanala işitme cihazı uygulamak çok kolay değil gerçekten. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi özellikle çocuk grubunda biz klasik kulak arkası, konvansiyonel kulak arkası modellerini tercih etmeliyiz. Kalıplı şekilde olması gerekir. İkincisi kalıp meselesi. Kalıp meselesi aslında bence işitme cihazının kalbi diyebiliriz. Ya beyni işitme cihazının eğer hani işlemcisi ise kalbi kesinlikle kulak kalıbı. Doğru bir kulak kalıbı olmazsa işitme cihazının fayda göstermesi çok mümkün olmaz. Kalıpta birkaç tane önemsediğimiz durum var. Bir, havalandırma, iki, hortumun geçtiği bölüm. Onun haricinde sert olması, yumuşak olması, kulağın üzerinde, yani sonuç olarak kalıbın görevlerinden bir tanesi işitme cihazının kulak arkasında kalabilirliğini sağlamak. Yani orada alan oluşturmak. Yani sonuç olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim kulak kalıbı kullanırken mesela yumuşak kulak kalıbı veya sert kulak kalıbı kullanabiliriz herhangi bir hasta için. Bunun avantajını, dezavantajını planlarız. Ona göre kullanmamız gerekir. Yumuşak kulak kalıbının avantajı insan teninin sıcaklığıyla beraber genleşebildiği için tam oturum sağlar. Ve genelde işitme kaybı yüksekse hastaların yumuşak kulak kalıbı tavsiye edilir, tercih edilmelidir. Çünkü sesin dışarıya kaçması hastayı rahatsız eder sert kalıp kullandığı zaman. Ama havalandırma boşluğu, havalandırma deliği yaptığımızda, ventilasyonda yumuşak kulak kalıbında ventilasyon açtığımız her ventilasyonu tam performansı kullanamayabiliriz. Esnek olduğu için birazcık bazen işte çiğnemede, konuşma sırasında hareket edebilir, ventilasyon tıkama ihtimali daha yüksektir. Ama sert kulak kalıbının en önemli avantajı da ventilasyonudur. Ama ileri ve çok ileri derece işitme kaybı olan kişilerde de sert kulak kalıbı kullanılabilir mi? Kullanılabilir ama arada bir işte hareket
hareket ettiğinde, konuştuğunda, çiğneme, yutma yaptığında kalıp hareket eder. Hareket ettiği zaman da dışarıya ses kaçırır ve hem hastayı rahatsız eder hem çevresindekileri de rahatsız edebilir. Performansını da düşürebilir bu sayede cihazın. O yüzden hani yumuşak kulak kalıbı, sert kulak kalıbı duruma göre tercih meselesi olur. Ama özellikle havalandırma ile ilgili bir problemi varsa hastanın, mesela çok sık orta kulak enfeksiyonu geçiriyorsa, dış kulak yolu mantarı gibi, dış kulak yolu otiti gibi durumlar, eksternal otit gibi durumlar söz konusuysa o zaman tabii ki sert kulak kalıbı, havalandırmanın bizim için önemli olduğu, havalandırmanın net olarak kullanılması gerektiği durumlarda sert kulak kalıbını her zaman tercih etmeliyiz. Bazen hastanın işitme kaybı çok fazla olsa da hani arada kaçan sesi göz ardı etmemiz gerekir. Ama bazı durumlarda da yumuşak kulak kalıbı daha avantajlıdır. Hastalar bu arada yani yumuşak kulak kalıbını daha rahat kullanırlar. Fazla sürtünme yapmaz, daha az rahatsız edicidir. Sert kulak kalıbı birazcık daha zorlayabilir hastayı kullanım açısından gibi durumlar. Bunların hepsine dikkat ederek pediatrik hastaya işitme cihazını kullanmak, uygulamak gerekir. Hocam çok güzel ve detaylı bir cevap oldu. Bunu hem odyolojideki arkadaşlarımız hem bizi izleyen aileler faydalanacaktır diye düşünüyorum bu bilgilerden. Bununla beraber bir sonraki soruya geçebiliriz.